Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On today's video, I still urge people to pray. Whatever vision, whatever dream obhekana nayo, ohlangabezana nayo, please pray about it. And also, don't be too quick to want people to explain your vision, your dream. Stop doubting yourself. Stop doubting what you see in your visions. Instead, pray about it, pray about it, pray about it. I know some visions you will say, I don't understand what I'm being shown right now. Akwenzi mqondo and all of that. But pray, pray, pray. And whenever you are given a vision or a dream, it's not for you to understand it mawuvuka ukuthi hayi ufuna ama-answer. God showed you something. He expects you to pray about it. And when you pray about it, then the understanding will come. The understanding will come. I-understanding izoyifikela. Asifani masingabantu. Siyalala siboniswe. Sivuke siqonde ukuthi yini lo uNkulunkulu bekasibonisa yona. Uma ungakaqondi usazoqonda. It will make sense as time goes on and goes on. Pray. Mhlawumbe uyahluleka ukuthi what exactly should you say? What did you see in your vision? Were you being attacked? Were you receiving something? What was happening? Pray, pray, pray and ask for guidance. Today I have a book that I want to share with you. Matthew chapter 13, but I'm going to look at from verse 10 siphelele ku-verse 17. I want to speak to the chosen. I want to speak to the called. And I like this. I don't know why God led me into this chapter because of already in my mind when I wanted to record, I was like, I want to share something with people because of last night when I slept, kuphakame lento ukuthi uNkulunkulu usebenza ngemfihlakalo. And kunezinto zakhe asayigcine imfihlo. Kunezinto zakhe eziyimfihlo asafuna ukuthi zihlale futhi zini ziyimfihlo. Even though, like, there's so many information about the heavens, the earth and what and healers and whatever that is explained out there, but usebenza ngemfihlakalo. Uhlala wazi ukuthi usebenza ngemfihlakalo and uyayithanda imfihlakalo yakhe, and it is only when you pray ila kwambulela khona, ila kubonisa khona ukuthi ngimi la ngimi khona. Amen. So I want us to look at this chapter. It's chapter 13, but I'm going to start with verse 10. The purpose of parables. Why am I looking at this? The visions that you are getting, you might not understand them and you feel like, hey, my people or God is speaking in parables here. You have to pray. You have to open your heart so that kuzokwenza ini umqondo. Let's move. The purpose of parables. So verse 10 says, "And the disciples came and said to him, 'Why do you speak to them in parables?'" 11. He answered and said to them, "Because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been given." Uyayibona indaba? Uyayibona indaba ukuthi akusu wonke umuntu ophiwe ilihlo, ophiwe indlebe yokubona, yokuzwa izinto ezenzakala emazulwini. Akusu wonke umuntu, ngoba if it was all of us, trust you me, angazi ukuthi kube kunjani la emhlabeni. Kodwa akusu wonke umuntu. I'm moving on. 12. "For whoever has, to him more will be given, and he will have abundance. But whoever does not have, even what he has will be taken away from him." 13. "Therefore, I speak to them in parables, because seeing they do not see, and hearing they do not hear, nor they understand." 14. And in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, 'Hearing you will hear and shall not understand, and seeing you will see and not perceive.' 15. For the hearts of these people have grown dull, their ears are hard of hearing, and their eyes they have closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn, so that I should heal them.' 16. But blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. 16. But blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. 17. For assuredly I say to you that many prophets and righteous men desire to see what you see and did not see it, and to hear what you hear and did not hear it." Hallelujah. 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 God gave me this word, like ungiphile, because of isimanga sokuthi I just said I'm going to record and I had a message within me, but wangibeka la because of ukuphile amehlo okubona izinto zamaZulu, ukuphila indlebe yokuthi uzwe, because there are also people who are still texting me to say, "I'm hearing noises and all." Pray, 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 pray. Thandaza ungayeki, thandaza ungayeki, thandaza ungayeki, khuleka ungayeki, khuleka ungayeki. Nathi simi la simi khona because of we pray, and I trust you me, there are certain things that God is showing me and has shown me. Ziningi izinto angibonise zona, but I'm not worried about understanding them today. I'm praying about them, and kunezinto angibonise zona kudala and that are currently happening right now, and I'm just like, "He showed me this, He showed me this." And ezinye nje ziphinde futhi zingithusa. So ngila ukuthi wena u-understand the purpose of parables. Yini umsebenzi wama-parables? Akusu wonke umuntu ophiwe ukuthi awazi imfihlo zamaZulu. Uma uNkulunkulu ekwambulela, if uNkulunkulu uyakubonisa, if uNkulunkulu ukhuluma nawe, wojabula, wobonga, kodwa ufunani in return? Pray, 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 so that i-understanding yakho and ukhulume ngayo into oyibona ukuthi, "Oh Nkosi, ngiyacela ngambulele, uqhubeke ungibonisa indlela okuyiyona yona ekumele ukuthi ngiyiphile." There's a reason, there's a reason kunabantu uNkulunkulu akhethe bona. There's a reason, kune reason laba abakhethile, yilaba abakhethile vele ukuthi bazomsebenzela, yilaba abafuna ukubabonisa ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalani lapha, uyabona ukuthi kwenzakalani, uyabona ukuthi kwenzakalani, because of inhliziyo. Ngahasho ngathi inkosi isebenza ngani? Ngenhliziyo. Ungalikhuluma ivangeli, ulishumayele, kodwa inhliziyo yakho ikuphi? Yebo, ungabhomboloza, uthandaze, uras owenze, inhliziyo yakho ikuphi? Ngoba ubheka inhliziyo yakho. Uma usumfuna, usumfunisisa, usucela, usunxusa, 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 usunxusa. So to those who are still saying, "Hey, amaphupho, hey, ama-visions and all of that, angi-understand," pray. I urge you to pray, pray, because of masibheka la ku-14 kuthiwa, "And in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, 'Hearing you will hear and shall not understand.'" Uzowuzwa ukuthi kuthiwani, kodwa awu-understand. "And seeing you will see and not perceive." 15. For the hearts, I like this, "For the hearts of these people have grown dull." Iy'nhliziyo zalabantu have grown dull. "Their ears are hard of hearing, and their eyes they have closed." Avaliwe amehlo, avaliwe amehlo, avaliwe amehlo, avaliwe amehlo, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn, so that I should heal them. 16. But blessed are your eyes. Blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. Oh, Nkosi yami. For assuredly I say to you that many prophets and righteous men desire to see what you see. They desire to see what you see and did not see it, and to hear what you hear and did not hear it. Hallelujah. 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 Khuleka. Ungayeki. That is my message for you today. Khuleka ungayeki. Even though i-communication yakhe uMvelinqangi kanye ney'ngilosi akunikeze zona might seem as parables unga-understand, kodwa baningi abantu la ngaphandle abafisa ukubona njengoba wena ubona. Baningi abantu la ngaphandle abafuna ukuzwa njengoba wena wenzani, uzwa. And uNkulunkulu mekebonise wena, ukubonisa wena for isizathu. Uyazi ukuthi makakubonise into, uzoyikhulekisa, uzoyikhulekisa. Uma usuyikhulekisile, uthole ukuqonda kwakhe, uthole i-understanding yakhe. Uthi noma sowuyitholile i-understanding yakhe, uwamkele, uwamkele. Indlela yakhe ayikho lula. Izulu liyasetshenzelwa, ngoba amazwi angifikelayo ngaso sonke isikhathi ukuthi izulu liyasetshenzelwa. Kunezinye izinto engiyibonile ngaphakathi kwesimo sempilo yami engiphinde ngisho ukuthi, "Oh Nkosi, kwaze kwanzima. Oh Nkosi, ngibhekene naye kanjani lento?" Bese inkosi ithini? "Ngikukhethile, ngikuthandile, ngiyakwethemba, ngiyazi ukuthi uzoyimela lento. Imele-ke nawe, imele, imele." Even though some visions or some things, it might seem as parables, pray for you to understand. And laba abangaqondi, laba abanga-understand, there's a reason why those people do not understand. So inkosi, mangabe uyufila ngathi whatever that you're seeing does not make sense, pray. I urge you to pray. I urge you to pray because of one thing that makes you not to understand izwi lakhe, ungakwazi ukuqonda indlela zakhe, inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho ibhekephi? Inhliziyo yakho ikuphi? Inhliziyo yakho mayihlakaniphe. Noma uthi ukhuleke, ukhuleke, ukhulume ngembilini yakho, ukhulume konke okungaphakathi kwakho, ukhulume, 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 ucela ukukhanyiselwa, ucela ukuboniswa indlela okuyiyona yona ekumele ukuthi uyiphile. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.